Un o'r elusennau pwysica sy'n helpu'r henoed ydy Age Cymru. Mudiad sydd yn lleddfu'r unigrwydd a'r dieithrwch sy'n gymaint rhan o fywyd pobl hŷn y dyddiau yma. Ac yma'n Nhregaron, mae yna un person sydd wedi bod wrthi yng nghanol y gweithgareddau ers dros 15 mlynedd. Mae hi'n Halen y Ddaear, mae hi mewn yn y Talbot, felly mewn â ni i roi surprise ni. Helo, pawn da, sut ydych chi i gyd? Nawr te, Delyth? Delyth Jones? Delyth Tregaron, fel maen nhw'n dweud? Sut ydych chi'n gwybod am hyn y byddu? Sut ydych chi'n gwybod pwyda ni, de? Ydw, nabod ni. Ond te, chi wedi cael yn rhydedd unwaith yn barod y flwyddyn yma, ynddo? Ydw, gyda Age Cymru. Ie, wel dyma chi'n arall, wan. Delyth Jones, chi'n Halen y Ddaear. Mae'n helpu pawb trwy'r amser, ydy. Dwi'n meddwl am helpu hunan, chwbod mae'n helpu pawb arall trwy'r amser, ydy. Fel chi'n gwybod fan hyn nawr, mae'n gyda'r clwb cynio, mae wedi bod yn arbennig ers blynydde, chwbod yn trefnu, ac mae'n trefnu tripiau iddi, bwyr hen bobl, a wrth i bod yn trefnu bob pethau fel yna. O'n i yma gyda hi yn agor y lle, am y tro cynta, oedd y nifer yma pryd yn ni. A be mae wedi'i wneud i chi fel ydy torri lawr unigrwydd. Allwch chi fod yn unig iawn yng Nghefn Gwlad. Pobl yn cofio i ni, a mae wedi torri hynny lawr. Oni bai am y clwb yma, dde ni ddim wedi cymdeithasu o gwbl, ynddo. A be mae wedi wneud yn arbennig iawn yw dod â pobl sy'n siarad Saesneg a'r Cymru at ei gilydd. A mae hwnna wedi bod yn gamp arbenigol, a diolch i Delyth am wneud hynny. Dwi'n meddwl bod yn gyfle i ni ddod at ein gilydd a cael cwmni a siarad a'r tripiau a popeth yma Delyth yn drefnu iddo ni. Da ni lot i edrych mlaen amdano. Wel, Delyth, sut ydych chi'n teimlo rŵan? Gai ofyn hynny i chi. Oh, sioc. O'n i'm yn meddwl sgwl am hwn, edrych. Nag o'n wir. Ydych chi'n falch bod pobl yn eich gwerthfawrogi chi? Odw, ni'n gwybod hynny. Chi'n gwybod mae pobl yn garedig iawn. Wedi helpu cael y diwrnod heddi. Chi'n meddwl, mae nhw'n barod iawn o roi peth tuag at yr achos. Maen nhw'n deud wrtha i eich bod chi bron iawn a bod yn 80 oed. Bydda nawr yn October. Felly pam da chi'n rhoi help i'r henoed yn yr ardal yma? Wel, fi'n gwybod fel na wedi bod erioed cofod helpu'r henoed ar hyd y blynydde yn blant o gwbl. Mae'n gwneud gwaith anferthol yn yr ardal yma. Ac i ni gyd yn falch ohoni, wyf yn gwybod beth i gwyddydd pan fe Delyth yn rhoi fyny. O, ia, yw yr hymyd. Yw yr doi fyd. A gyda'r llaw, pwydwch fi'n ôl yma, cyn bod chi'n cael ei marmaliedu. Mae'n marmaliedu arbennig iawn gyda hi. Chi'n Halen y Ddaear go iawn heddiw. A llawn gyfrifiadau i chi. Thank you. Diolch yn fawr iawn. Dath yn arbennig e, llongyfrchiadau.